Ég vil ekki láta það líða illa með því að sýna einhverjar myndir af deyjandi vanærðum börnum í Nígeríu. Sýna einhverjar fréttamyndir af börnum sem svo vanærð að þau geta ekki brosað, þau geta ekki hlegið, þau geta ekki hreyft sig. Ég sé þetta sjálfur með berum augum og þetta sjón sem ég mun aldrei gleyma svo lengi sem ég lifi. Þannig að ég þekki alveg sársaukann á bak við það, bæði að sjá þetta með eigin augum og ég þekki líka sársaukann hjá þér við það að horfa upp á þetta, bara í fréttunum. Það 150 börn að deyja á dag, núna, í Nígeríu, af völdum vanæringar. Ég þarf ekki að sýna þér einhverjar sjokkarandi fréttamyndir til þess að þú hjálpir. Við getum víst hjálpað. Ef að ég get hjálpað þessum börnum, þá getur þú gert það líka. Ef þú vilt ekki horfa, ekki horfa. Hjálpaðu.